wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain? Gom asó né? Aziya 4 Romzan fúrai giyói. Allah zodi hoiyat raké, háliya 5 Romzan Allah zodi basai raké, incáallah, ratiya. Aziya beci kúcir hotá, dinottú baró dine kúci insanottú Allar mazé, e ruzar bodolar mazé añára fair falla héndilla lager, añára musolmanor bodola fair falla héndilla lager, Allarottú bec magidde faidde no hono héndilla ói cis lager. Beci, beci, beci. Aziya Bormat NLD partiye NLD bañdí felaiyé. NLD parte NLD bañdí felaiyé aijja. Tará zibá bañdíbolla saár eriya, National Unity buli hoiyóre. Héçe National Unity hoódde beci kessú dahá no za. Ziín manúic lis mis dile, lis nelai diyé, héçe beci kessú dahá no za. Ódode tarár furan níne gúri gariyóre, age ziínoré hamot loil híinoré noólo ní, ziínoré noólo, age noólo de, noiya manúic kessú hamot golaiyé. Mogor furan níno dode hókumot tará sairzonoré átot dóri aiccíl de, Kakeri Wenji, Tamada, e cisín, hokkán cis tará ziín dóri táikkil óde tarár átor mazé raikkíbo. Ene zuit, becát zuit lager, macállah. Aziya beci issá, ebbare live ot di de kúci loiyóre, e cissán kúci lager de kiyén hoilé, ziyán ekkán niki tará bañdíyore CRPH elan goijjé de hédin lota tará nakam cúru óiye. Zedin tará CRPH elan goijjé, hédin lota tará nakam cúru óiye. Hédin lota tará nakam cúru óiye. Sugór bore. Tóile aziya yían ekkán golot goríyore uzan zaite zaite aziya mustokil darik, uzanor uore ódot zaiyóre uzan ziyót híyot zaiyóre foóñsa goijjé. Ziyót uzanor hudut asé híyot zai foóñsa goijjé. Golot goijjé de honnán cúrutte ekkán national unity bañdíyum, national unity government eggúa banaiyum en hoil de híyan tarár golot. Asé de híbare tará system bañdíyore rakíto, tará boóut din hái faittó. Tará ubáttu neeliyóre ar uggúa bañdíyum en hoiyé de, cisíbar mazé beci issá manúic farái zoónor zoriya, búm, búm goríyore onjoli uiththó ba. Añára eçe faraiyum, añára uggúa hókumot goríyum, añára uggúa sorkar bañdíyum en hoil de, onjola híbar mazé ekkubare. Aij foijjonto muúntu ho bosór zole biccác nái. Media ola fusár gorédde, tuáñra CRPH zibá komiti baindó, ibár mazé, ene yar age uggúa Onséngani dourot mazé hode 24 bosór koumottú duk fa foijjé. 24 bosór zará message gorór, zará de asé share, like gorór, beci cúkuriya. Allah ye beggúnore jazaye khair douk, Ramzan Córifor ruza rakíbolla toufik douk, guná maf saibólla toufik douk, Allah ye rahmot gorouk beci issá. Toi 24 bosór media ola fusár gorédde, ar e fer uggúa maiyafua hóde añárar koumottú foila uggúa 24 bosór duk fa foijjé. 24 bosór baade añára uggúa de asé sistemot foóñsi goi faijjé, zibá niki, ya sorkar báñgi giyói de híbat foóñsi goi faijjé, en hoddíre 24 bosór duk faiyóre. Ya fitin uggúa ibá ho bosór duk fa foribó? UN or Bachelet hódde zibá maiyafua zimmadar asé, ibá yó ekké gorí goto hailla icára yó goijjé. Kiyá? Same to same engori boni aiyér de bóle 2-3 din age. Yiáno media olaye hóbor zanai diyé. Hóde héçe yó kissú manúic dháñ gorí neeli, añára uggúa sorkar bañdíyum, en hoiyé. Cúkuriya, Faizal bái. Walaikum assalam. Toi hítara hóde, ítarare ki hoiyé cúru cúrut, Siriya olare hóde añára uggúa sorkar bañdíyum. duniyawalaye taráre modot dibo buli hoiyé Siriyar mazé mainly hotá hoiyé de yían, hóde to ítarare, Siriyar maincóre, hóde UN e modot dibo, ICC modot dibo, ICJ modot dibo, uite dibo, ite dibo, assaga mani cúrutti hotá ín bekkún de asé hoiyé taráre. Hoi baade mogor akkérotti taráre kiyé no de. Ódode Asad sorkar boi roiyé. Asad sorkar boi roiyé, héçe Raciyaye uçíyore edda hotti marer, Cinaye edda hotti dóñk der, mal der, maro, akkérotti deccán pro ói, fano ói, rasta rasta ógiyoi, manúic mora dekíle dile boddac nuaiyé de héndilla, iín midiyawalaye aziya de asé, zanadde Bormar. Tóile CRPH e zibá uggúa, cúkuriya Mujib bái. CRPH e zibá uggúa step loiyé, hóde tuáñrattú bol hoddúr asé. CRPH e to aziya sorkar uggúar tin hóriffá nam uggúa diyé. Duniyar mazé Ingilic hóruf loiyóre sára honó namó di no fare. Mane Ingilic hóruf lage éçe. Ói, hóde tuáñrattí power hoddúr asé, tuáñrare hone kuñi goríbo buli tháriyoré, tuáñrare hone modot goríbo buli tháriyoré, tuáñra de asé koumore, de asé uggúa national unity government bañdíba, híbare kessú goríba, hén fusár goijjó ba. Hóde zibá CRPH or uggúa zimmadare juab dedde, hóde añára maincór bol loiyóre, Mustafa Kamal sáb, jazakallah khair. Maincór bol loiyóre añára bol baindí de héen no. CRPH e maincór bol loiyóre unity government baindí de héndilla no. Añára nizor gín loiyóre nize, nizottú asé de híin loi añára sorkar baindí de. Hétolla nizottú ki asé, tuáñrare hone modot dibo, midiyawala fusár gorér. Lekin hóde añárattú modot faileyó failam, no faileyó nai, foriyar bol loi goijjí de héndilla no. Siriyar mamela hóde yían ekkán éçe mosala bout dóilla asé bútore, añárar gán hóde héndilla no. Muhammad Islam bái, cúkuriya. Añárar gán mosala héndilla no, añárar gán mosala oinno dóilla. Hás goríyoré. Hone hoódde CRPH or zimmadar ókkole zará ehón zimmagiri faiyé eriya. Lekin héçe mosala héçe no, itarare duniyawalaye thaniyóre, UN e modot dibo, ICC e modot dibo, ar international court ókkol aró bout asé, ine modot dibo. Endilla mazé de asé bout, tará kissú faiyé borkani, héne tará mumikká bariyóre giyíl de, háleke tará héndilla faibo de yían biccác nai. Yían mukammel midiyawala RFA r uggúa maiyafua, híbaye mukammel hoi faijjé, yían huni kiyé no de, hoó de. Muhammad Usman sáb, jazakallah khair. Jamil Dilu, cúkuriya, onora zará share goró, like goró. Ramadan mubarak beggúnore. Toi huni kiyé zodi modot no dedde óile, kiyá? Modot dibo de híanor 5% udda biccác nai. Héndilla ekkán dec bana de duniyai. Héndilla ekkán dec bone de. Eciyar bútore hían banaiyé de. Hían banaiyé de. Kiyá, ítara buzaiya zai saiyóre, bicí aste aste, aste aste, aste, moti moti, moti moti óre, bicí hom hom gorí gorí óre héddur giyé de, héddur zadde, dec báñge de héddur zadde. Bicí hom hom. Ek bosóre mitir udda no lore, 50 cánti udda no lore. Ene, toi e halotor mazé dase hítara aste aste gorí gorí héddur giyé de cis yían ar firai anibar surot nai. Dhorailám. Ekká gorí óre monot mazé Allaye ziyán saiyé ane óde, dilor mazé hodún insán hísabe boi tákuwa dhor táke. Hono ó dase ítara giyé de zattú hono firi ai zaibói goni. Hale keno. Alhamdulillah, zará zeddúr óiye, zeddúr ór, zendilla óiba surot ór. Buzá no za. Hodún manúic moribó diya. Abdul Wahab sáb, Muhammad Habibullah sáb, jazakallah khair. Hoddúr manúic moribó diyan. Kiyá ya hoódde midiyalaye fottí din ekzon, duizon, fañszon, hátzon, 10 zon. Bái, fottí din manúic moredde asé ehón. To fottí din manúic ekzon, fañszon, hátzon moredde óile, Toi hoódde muúntu zaiyóre aró bicí morit fare. Héçe fóñti ítara hoóilam de foóru Indiyar fóuj golaiyé en hoiyé de. Indiyar bagi fóuj golaiyé de. Bagi fóuj golai, Indiyar bagi Bormar lagom, Bormar bagi Indiyar lagom, éilla hodún manúic zagare niya. Toi Indiyar bagi fóuj golaiyóre, Indiyar bordaror gurat mazé de asé, beca beci manúic zon ókkol maramari goijjé, ek dine 10-15 zon, 50 zon uddá moijjé de asé, thaim uggúa hín beci issá de asé héçe. Toi Sinattú manúic golaiyé, Indiyattú manúic golaiyé, hín goré de aijjó Raciyar manúic no gole. Óite fare Raciyar kompani tompani táile hín sói goríbolla kissú manúic di fore en hoiyóre yiáno goríbo. Mogor híbat buddí zodi túra goríyore betal ógile goi, olfo goríyore betal ógile goi mottor halot yián ódiya. Hoddúrot zaibo de yián, koum hodún moribo de yián, mogor de hoi faijje, doriya doriya boni zaibo goi, fára ói zaibo goi, decór manúic háni fari mori zaibo goi, ar beggún hórati ói zaibo goi, siyasot ola beci ói zaibo goi, in beggún media ola ókkole hoi faijje ki, ítara duniyai salai, edde halot hoddúr óibo de hono modot goré de tará zane. UN or manúic ziíne buddí der, modot no goré. ICJ r, ICC r ukil ókkol ziíne buddí der, modot no goré. Ukil hoó de ibáre honódin ettorfá biccác goríbar nái. Ukile ekká hotá hoiyé, 30% gom, 70% hóraf, héinla biccác gorá foré de ukiler, ukil ókkolor hotá, elomdar ókkolor hotá. 30% gom, 70% hóraf. Elomdar ókkolor hotá. Illa zodi Kuran hádis no de óile, Kuran hádis óile cótor modde cót biccác gorá foré. Toi baki ítara eddúrot foóñiccé, ítara sorkar bañdí felaiyé. Tará sorkar bañdí felaiyé, Rohingyar héçe héndilla bor kessú lof fa no za, kessú nái eri. Héndilla bor kessú lof fa no za. Dóro, tará gorí zadde héddur mazé óite fare bútor mikká gorí raikké, arguale gorí raikké, netar no de diri lekát mazé raikké de héndilla ki no fare né, lekin arguale gorí raikké. Abar Moge ki raikké yián só. Moge endilla hálotor mazé military loi zuk diyé de híyanor mazé koum hefazotot táibo, bana Mog no, Rohingya koum hefazotot táibo. Zodi tá raké dóile eri, Rohingya koum hefazotot táibo, raké dóile. Siddik, Zia Rahman, jazakallah khair. Muhammad Habibullah sahab, Muhammad Hares. Toi raké dóile cúndor gorí aramot tái faribó, Moge zodi raké dóile. Lekin ehón Coktor mazé, eikkar elakar mazé beci issá, gór dhain sañda gorór hoódde beci issá fúna zara. Biyáttu thiañ lor, ekkán biya goillé edún thiañ diya foribó, ekkán en goillé odún thiañ diya foribó, en hoódde héndilla fúna zar. Tará zodi ham íba salub gorédde óile, Ayub Khan sáb, toi tará ham íba salu gorédde óile beci cukuriya onoráre. Toi bas, tará kamiyab óibo de yián bor biccác gorá no za. Toi manúic duk faibo de. Taráre hotó thes di faribó. Nize amodoni nái de edún, tará thes magibo ói táker ehón. Gorib gonda kissú no sine. 5 thiañ loi zaito hoile koume 12 thiañ loi zagói. Híte 800 thiañ raái de, uitaré 4 thiañ dóra de, 1 thiañ discount gorí ore. Toi hé hísabe ore onne ar Ismail Said. Tóile e halotor mazé ehón koum safety táibo, Bormar loi hoijja no de dóile. Zeddúr fo, zetókkon aramot asé eriya Mogor. Ítara CRPH e dóijje de íbar mazé beca beci nuksan óibo de héçe bútotti kissú din aram táibo. Baki biyaram bekkúa asté asté biribo gaifán héndilla ekkán kissú dahá za. Tóile Moge Kobaing Aung San Suu Kyi edde hókumot bañdí felaiyé ítara yó already. Mane, kiyá ítarar elan nama mozin hoódde ki, ítarar Kobaing Aung San Suu Kyi ítara bañdí felaiyé. Tóile bañdí felaiyé de héçe bútore ekkán cis aiccé de yián ki en hoilé. Ítara hoódde Tyrants ókkol Tyrants ar zagat táibo. Oinno koum ziín táibo, Tyrants sára koum ziín asé, MDC ola, NID ola ziín asé, koum híinoré añára zeddúr di fari heddúr akkuáre diyum de. 3 lombor fistár mazé só, onora nisottí goríyoré añára zeddúr di fari. Mani Tyrants ziín asé, hát koum, ancto koum Moge de asé, Arkanor mazé Tyrants ho koum asé, ancto koum asé, en hoóra. Toi ítara yó zedin doftorot boi faribó, ítara yó homai felaile ki no fare né, baraileo fare. Lekin ítara hoódde ki, Thairengsa ókkolólla thairengsa hísafe hók táibo. Lekin añára tholeng goríyoré loiyí de tálla añárar dóil no, Mogor dóil no. Thairengsar hók táibo, Mog de asé pawarot táibo. Thairengsa ókkol, thairengsar hók táibo, Mog pawarot táibo. Thairengsa sára oinno koum ziín asé, thairengsa sára oinno koum ziín asé decór bútore, bolke musolmaniri. Oinno koum ki asé de, musolman de honó thairengsa no, Bormar sorkar ó thairengsa no de musolmanoré. Ar Mog sorkar ó de asé híinoré point hísafe goni no lor. Toi thairengsa zodi, thairengsar gín thairengsa baade oinno koumoré di faribó de hítara fare de héddur. Mog koum edde thairengsa koum, oinno koum zedún asíl, híine fare de héddur di faribó de Rohingyare. Rohingyar honó nam no aiyé, oinno koum hoiyóre diyúa. Thairengsa baade oinno koum asé de híinoré añára fari de héddur di fariyúm de. Mane ki, ítara zeddúr de hók, héddur tuáñra faiba de. Ítara dec azad gorí félaiyé. Te ítara hoddúr de? Ziyán Onsinganiye, Bormar mazé Borma koume dóri táikke. Sairgán pawar dhoóñr dhoóñr ciz ziín asé. Samada oinno koumottú boni no faribó. Kagore wenji oinno koumottú boni no faribó. Pedere wenji nai re wenji iín oinno koumottú boni no faribó. Toi sairgán fassán iín ham ítara dóri raibó. Yá lamattú thairengsa ókkolore hókumot gorát dibó. Thairengsa hoódde oinno 28 koum ziín asé iín eriya. Hé iínor tole musolmanore raibó. Yai kepra de yai diyóre. Eén buza za kiyá, oinno koum hoilé musolmanor nam ó no aiyé eçé. Musolmanor nam ó no aiyé. Oinno koum eén hoiyé de. Oinno koum mani eçé asé de nam sára añára ek koum. Asé de nam sára añára eggúa koum bana. Toi hítarare ítara zeddúr di fare héddur dedde óile híyan ki no? Buzó, nize buzíyore ki gorá foredde híyan. Toi bekkúne hás gorí zará live ot asó, share, like goijjó, beci cúkuriya. Romzan Córif yián Allar mazé bekkúnore kobul gorúk, bekkúnore Romzanor ruza rakíbolla toufik douk. Ar zará koumor ham gorér, zará koumolla bóliyoré duñrer, nizor koumolla zará duñrer, nizor dec talac goró, foriyar dec sáro, foriyar decótti nizor decót zaibolla kucíc goró, ham iín zará gorér, Allaye hítarare, Allaye hítarare ajor douk, tarár fúti ziyóre bec bec gorí elóm douk. Aró tarár dol goríyoré boniyoré koumor iín ham gorí faribán. Zará dojjal loi séga dóriyoré koumor gola sibiyóre mari féler. Allaye taráre hedayot douk bas, yián Romzan Córif, mogor tarálla de dilottú dua thutthule no óiye. Tarálla dilottú dua thutthule no óiye. Allaye hítarare hálak gorúk. Hítarare hálak no goille añárálla bóliyoré muckil asé. Hítara fúrai gilé íba koume cánti faibo, aram faibo de. E generation íba zoggói, aiyér de íba ye zoggói, yar bader gúa ye zoggói, yar foror gíne de, ítarar fúrai gilé goi, yar foror gíne faidat táibo. Allaye yar foror gínoré faidat dibo. Ze ze decót asó, dec yíanor uldha fuldha no goríba. Híyanor mazé cúndor gorí táiba, híyanor uldha fuldha no gorí cúndor gorí táki, híyanor mazé zeilla rul asé, kanun asé, e kaida kanun motin soli, nizor decót talac goríba de hé rulor uore. Allaye hítarare toufik douk, hás goríyoré. Zedún musolman dec ókkol asé, bekkúnoré, añárálla bóliyoré beca beci kucíc goijjé tará. Beci kucíc goijjé tará. Añára eddúrot foóñsonor, eddúr kamiyabit rastat zonor mazé bana tarár beci issá hát. Allar mazé taráre kuwot aró beci gorí douk. Zar zar decóre taré taré kontrol goríbolla toufik douk. Añára beci gorí dua gorí, incállah. Hás goríyoré nizor decór kessú ehón gorib miskin ókkol beci. Tarálla kessú de asé onora ze ziyántu faro, zettóran faro, zedún faro, zettór faro, zar zar egana uccé re. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála bura báiyain, bura hoiyé de yó honikiyóre héndilla zodi lofs golot solot hoiyé de táile maf gorí diyo, hás goríyoré. Allaye bekkúnoré jazaye khair douk. Añáre yó bekkúne maf gorí diyo, añí bekkúnoré maf. Zará nizoré añáre gail diyó, ya añí honikiyóre monbor hotá hoiyí, bekkúnoré bála bura añáre, añí nize yó maf gorí diyí, añáre yó maf gorí diyo. Kiyá yián Romzan Córif, dilor mazé kút tákile, Añára decór lóto no faiyúm, yián Ramzan Córif. Dilor mazé zodi sodor bodor táke, koumor lóto no faiyúm, decór lóto no faiyúm, jonnoto no faiyúm. Duwa yó kobul no óibo. Allah e beggúnore toufik douk, maa bafor kedmot goró behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.